Ni ku mi endle swo ngopfu ku va mi kote ku ta fika eka siku leriwani. Rito ra Xikwembu ri ri ka Isaya 55 verse 10, rito ra Xikwembu ri fana na mpfula leyi nga ku neni sweswi. Loko mpfula leyiwa yi fika yi kuma misava yi nonile, yi fika yi endla ku huma swimila, mabyasi ma hluka, mabyasi ma mila. Loko ku ri mi byale mbewu ya xifaki, ya tin'hwembe, ya yini na yini, hi ku mpfula yi nile, hi xa mundzuku or after masiku mi ta vona swi baleka vi se swi humela handle. Se loko yi ku rito ra Xikwembu ri fana na mpfula, i timhaka ta ku ri ni ya mi nyika rito ra Xikwembu sweswi. Loko mbilu ya n'wina yi pfulekile, mbilu ya n'wina yi olovile, mbilu ya n'wina yi pfulekele rito leri, ri ta fika ri mila endzeni ka n'wina. Eku mileni ka rona, ku nga va ku ri ku mila ka ntirho, ku nga va ku ri ku mila ka ma-business, ku nga va ku ri ku mila ka vukati, ku nga va ku ri ku mila ka mali, ku nga va ku ri ku mila ka yindlu na movha, swi ya hi ku ri milela yini ehenhleni ka mbilu ya n'wina. Lexi lavekaka i mbilu ntsena. Loko na ha ya mahlweni, mo ni mi byela ni ku ri rito ra Xikwembu ri ku ka Varhoma 10, ri ri ka Varhoma 10 verse 17, ku pfumela ku ta hikwalaho ka ku twa, na ku twa ku ta hikwalaho ka ku byeriwa, ka ku byeriwa rito ra Xikwembu. Ku pfumela ku ta hikwalaho ka ku twa, kambe na ku twa ku ta hikwalaho ka ku byeriwa, eku byeriweni ka rito ra Hosi Xikwembu. Se na wena loko u byeriwa rito namuntlha, u ta va na ku pfumela, hikuva ku ta va ku fikile hikwalaho ka ku twa rito leriwa. Leri hikwalaho ka ku twa rito ra Xikwembu, swi ta endla leswaku ku pfumela ka wena kota ku hanya. Amen. Mo ni mi byela swin'wana vo mhana vo papa, ri rito ra Xikwembu. Siku rin'wana Yesu Kreste, siku rin'wana Yesu Kreste loko a ri na ntshungu, hi le ka Luka 17 eka verse 27 and 28, ri ri siku rin'wana Yesu a ri na mintshungu loko a karhi a famba ka dyondzisa rito, ri ri eka ndhawu leyi a ku ri na wansati loyi a ri kona eka ntshungu lowu, a sungula ku huwelela a ku ri, Hosi Yesu, ku katekile n'wansati loyi a nga ku veleka, ku kateke n'wansati loyi a nga ku mamisa. Yesu a ku ri, ho, a ku katekangi yena ntsena, kambe ngopfungopfu loyi a twaka rito ra Xikwembu. Amen. N'wansati loyi i ri, ku katekile n'wansati loyi a nga ku veleka, kambe Yesu a ku, a ku katekangi loyi a nga veleka ntsena, ku kateke un'wana na un'wana loyi a twaka rito ra Xikwembu. Hi le ka Luka 11 verse 27 and 28, not 17. Luka chapter 11 verse 27 and 28, ri ku Yesu a ku, a ku katekangi loyi a nga ni mamisa, a ku katekangi Mary, a ku katekangi loyi a nga ni veleka, ku kateke ngopfungopfu, i ri ngopfungopfu loyi a twaka rito ra Xikwembu. Lero ku twa rito ra Xikwembu swi endla leswaku ku kateka. Ku twa rito ra Xikwembu swi endla leswaku swi chucha tintambu tihi na tihi. Ku kateka ku twa rito ra Xikwembu swa horisa evuvabyini. Ku twa rito ra Xikwembu swi kota ku ya endla leswaku mbilu ya wena laha yi nga na ku vaviseka yi kota ku hola. Amen. Hi yo mhaka Yesu a ku, ku kateke ngopfu loyi a twaka rito ra Xikwembu, ku nga ri hi loyi a nga ni veleka kumbe ku ni mamisa. Rito ra Xikwembu ri ku, siku rin'wana Yesu Kreste a rhuma vadyondzisiwa va yena eka Luka 10 verse 17, yi ri Yesu a ku eka 72 disciples or vadyondzisiwa va 72, fambani mi ya khongela vavabyi, mi hanyisa lava vabyaka, mi pfuxa lava va feke. Yi ri rito ra Xikwembu, va vuya vakulukumba lava 72, va vuya hi ku tsaka, va fika va ku, Hosi, kasi na madimoni ma hi yingisa hi vito ra wena na? Vakulukumba lava va tsake ngopfu hi mhaka ku ri loko va hlongola madimoni hi vito ra Yesu a ma huma, loko va khongelela vavabyi a va horisiwa. Va vuya eka Yesu va tsakile, va ku, Hosi, Hosi, na madimoni ma hi yingisa hi vito ra wena. Twanani Yesu a va hlamula ku yini eka Luka 10 verse 20. Yesu a hlamula a ku ri, Yesu a hlamula a ku ri, haleluya. Amen. I ri, tsakani hikuva mavito ma n'wina ma tsariwe etibukwini kumbexana ematilweni. Mi nga tsaki hi loko mimoya ya madimoni yi mi yingisa, kambe tsakani hikuva mavito ma n'wina ma tsariwile ematilweni. Se namuntlha he mhani, namuntlha papa, ku va mi ri kona eka ndhawu leyi, mi le ku tsariseni ka vito. Namuntlha ku va mi ri kona eka ndhawu leyi, mi tsarisa vito ra n'wina etibukwini ta matilo, leswaku Yesu loko buku ya ntima yi pfuriwa, ri kumeka ku vito ra wena ri kona eka mavito lamaya. Loko buku liya ya ku avanyisa yi ta se ya pfuriwa hi ku hela ka masiku ka ku fika ka hi ku hela ka misava kumbe. Minkarhi ya makumu ku ta kumeka ku your name is there, vito ra wena ri koho, hikuva wena se u tsarise khale vito ra wena hi ku ta ekerekeni, hi ku ta twa rito ra Xikwembu, hi ku endla mintirho ya Xikwembu na ku n'wi dzunisa. In other ways, you are writing your name, you are marking your name down. I le ku tsariseni ka list ka mavito lama ma nga ma ku lulama, lama nga ta hlayiwa ku ri Maluleke one side, Maluleke eparadisini or Chavalala tiheleni. Hi laha wena nga ku tsariseni leswaku na wena ri kota ku ya wena ematilweni ya paradisini. Amen. Hi leswi Yesu a vulavula swona. Kambe namuntlha nhlokomhaka loko na ha ya ku chumaleni, ni lava ku ya vulavula hi buku ya Mudyondzisi, Ecclesiastes chapter 3 verse 1 ntsena. Lava ku ya vulavula hi Ecclesiastes or hi Mudyondzisi, buku ya Mudyondzisi chapter 3 verse 1 ntsena, leyi ni nga ta yi hlaya yi hlayekaka hi ndlela leyi: laha misaveni mintirho hinkwayo yi vekeriwe tinguva ta yona, hinkwaswo swi endleka hi nkarhi wa swona. Amen. Hi le ka Mudyondzisi chapter 3 verse 1. Laha misaveni xin'wana na xin'wana xi vekeriwe nguva ya xona, xin'wana na xin'wana xi vekeriwe nkarhi wa xona. Lero xin'wana na xin'wana xi na nguva hi mhani. Yi ri laha misaveni xin'wana na xin'wana xi na nguva ya xona, xi na nkarhi ya xona. A ni vulavula hi tinguva before ni preacher. Loko na ha vulavula hi tinguva, ne le ka wena nguva yi nga va yi ri kona. Ku na nguva ya ku vaviseka kumbe ya mahlomulo, na nguva ya ntsako yi koho. I vula sweswo Mudyondzisi. Kambe ni pfumelele namuntlha ni ya vulavula hi xitori xa Sara. Lava ku ya vulavula hi Sara loyi a nga nkosikazi kumbe nsati wa Abraham. Abraham loyi a nga tatana eka hina, hikuva Abraham Xikwembu xi n'wi endle papa wa rixaka hinkwawo. Amen. I endliwe tatana wa misava hinkwayo. Amen. Ni vulavula hi Abraham, hi yena tata wa hina loyi ni lavaka ku ya vulavula hi yena. Kambe eka Abraham a swi nga fambi kahle ka nkarhi wun'wana, a ko va nguva. Se loko mo langusa ku ri Abraham, he was a friend of God, a ri munghana wa Xikwembu, mara a ku va na tinguva ta ku vaviseka, a ku va na tinguva ta mahlomulo eka vutomi bya yena. Swi nga khathaleki ku ri u mufundhisi a wu mufundhisi, yena Abraham loyi ni vulavulaka hi yena a swi nga faneli ku ri nkarhi yin'wana a va na ku tikeriwa vuton'wini, hikuva a ri friend ya Xikwembu. Se swi vula leswi hi dyondzisa ku ri i nga va u ri mupfumeri, u nga vi mupfumeri, u nga va u ponisiwile, u nga ponisiwanga, kambe nguva yi koho na nkarhi wu koho wa ku tika na wa ku vevuka. Ku na ku gonya swiganga, ku na ku ehla, swi nga khathaleki ku ri u le ka poyisini yini. Amen. Abraham a swi nga khathaleki ku ri a ri munghana wa Xikwembu loyi a hlawuriwile kumbe a rhandziwa hi Xikwembu ku tlula vanhu hinkwavo, mara tinguva, ti-challenges, ti-problem a ti fika ka Abraham, yena loyi a ri chomi ya Xikwembu. Twanani rito ra Xikwembu ri ri yini? Ri ri eka Genesis 16 from ka verse 1, Sara a kula a kha a nga kumi vana. Abraham hi nkarhi lowu a ri na malembe ya 86. Loko hi nkarhi lowu wa hina lowu, loko wo va na 86 years, va ri a wa ha koti ku fika ku kuma n'wana. Mara eka Xikwembu xi endla leswaku ri, hikuva xi vulavurile ka Luka 1 verse 37, xi ku hinkwaswo swa koteka eka mina, nothing impossible with God. Se ni le ka wena, loko xi kote ku nyika Sara kumbe Abraham n'wana se a dyuharile, ni le ka wena it is not too late. A ku se va late, nkarhi wa ha ri koho. Amen. Hikuva Mudyondzisi 3 u ri xin'wana na xin'wana xi na nkarhi wa xona. Amen. Ku na nguva ya ntsako, ku na nguva ya ku vaviseka. Se ni le ka wena loko u hlangana swiyimo, ko va nguva, i Amen. moya lowu. I fanele ku pfumela leswaku ri nguva yeleyo yi va koho, hikuva yi ta ndlula. Amen. A ko tshama ku ri ximumu ntsena na xixika xikoho, a ko tshama ku ri ximun'wana ntsena na xixika na xikoho. Hinkwaswo swi na tinguva. Ku na nguva ya vusweti, ku na nguva ya ku tsandzeka, ku na nguva ya vuvabyi, ku na nguva ya ku nga vavabyi. Amen. Ku va na nkarhi, swo va na nkarhi swilo leswi. Kambe tona rito ra Xikwembu ri ri yini? Ri ri hi nkarhi lowu Abraham a ri tikweni ra Kanana, hikuva Kanana a tshembisiwe yona hi Xikwembu ku ri yi ta tshama eka Kanana. Abrahama yi ri a ri na malembe ya ku ringana 10 kumbe a ri na 10, a ha ri eKanana. Hi nkarhi lowu Sara se a dyuharile or a kurile, kambe Sara a ri na n'winyi wa yena or mutirheli wa yena, mihlantsweri na mutlineri wa yena wa Muegipta loyi a va n'wi vitanaka Hagara. Hagara a tirhela Sara, a tirha emakhixini ya muti wa Abraham, loyi a tlhogomela swa muti wa Abraham, a kha a hlayisela Sara ku hlantswela Sara. Sara i ri, Wena Abrahama, languta se ni kurile, ni nga ka ni nga ha koti ku kuma vana. Ni kombela sweswi, endla vuxaka, xinakulorhi, wena na Hagara. Hlangana na n'wansati loyi, ni n'wi nyika yena, leswaku u ya hlangana na yena, ku ri a ta kota ku hi velekela vana. I Sara la vulavula swilo leswi. Mara a rivala Sara, a rivala Abrahama, ku ri Xikwembu xi rhanga xi n'wi endzela, xi fika xi rhumela tintsumi, xi ku eka Sara, U ta tika u kuma n'wana. Se mara vanhu lava thula a va vangi patient, a va vangi na ku tiyisela, a va vangi na ku yime, na ku, na ku, na ku, na ku yimela nkarhi. I ri, Sara, nkarhi se wu ni ndlhulerile. Ntsumi se yi te khale yi ta tisa vuprofeta leswaku Sara u ta tika a va na n'wana. Mara namuntlha hi twa Sara i ri, Wena Abrahama, hlangana na Hagara leswaku u ta kota ku a ku tswalela vana, a ta tswala vana eka muti lowu. Ku na vanhu la handle la a va koti ku tiyisela, a va koti ku tiyisela nguva, ku yimela nkarhi. Van'wani va nghena ka vukati bya rhongo, van'wani va nghena ka mintirho ya rhongo hi mhaka ku jaha. Ku jaha swi endla leswaku hi nga koti ku fika emakun'wini ya hina. Moses loyi a teka Vaisrayele a famba na vona emananga, mara a jaha Moses hikuva a ri arrogant, a ri ignorant emahlweni ka Xikwembu. Hi ku jaha ka yena, leswi Xikwembu a xi swi vulavula, a lava ku endla more. Xikwembu xi ku ka Moses eka Exodus 17 ka verse 6, xi ku bana ribye ri kota ku huma mati. Moses a teka nhonga leyi a ku ri xileriso ka Xikwembu ku bana ribye leri ri huma mati. Moses i be ribye ri nga humi mati, ivi a kwata a phindha ra vumbirhi, ivi ri huma mati. A nga yimelanga nkarhi, i ve arrogant. Moses u ve na xilan'walan'wana na nkanu hikuva a phindhe ra vumbirhi hi ku ba ribye. Kwalokuya kun'we a nga ba mati ma nga humanga, a fanele a va patient, a fanele a yimile, a ma ta va ma humile. Kambe Xikwembu xi ku ka Moses, hikuva you are arrogant, you are ignorant, ni ku nyika maribye ma milawu leswaku ya nyika vana va mina. Wena namuntlha i vone Vaisrayele va hambuke endleleni ku endla vudyohi, u chuza ku faya maribye. Mina ni ku nyike, I commanded you, ni ku nyike xileriso ku famba nyika Vaisrayele milawu leyi, wena hi ku kwata u faya maribye. Se Moses a nga nghenanga eKanana hikwalaho ka ku hlundzuka ngopfu ka yena. Ku hlundzuka loku ka hina loku na ku va hi nga koti ku yimela nkarhi swa hi tsandzekisa ku nghena loko va fanele hi nghena kona tindhawini ta hina. That's why ni ku byin'wana bya vukati hi nghena hi ku Maluleke na mali, i tirha kahle, i ta kota ku ni ondla hi ku mi ni huma vuswetini. Kasi Xikwembu xi ku vekerile nkarhi na nguva leyi u nga ta nghena kahle ka nuna wa wena wa mampela. Hikuva loko u nghena ka mina Maluleke ni ri na mali hi ku ni tirha kahle, swi ta endla leswaku ri ni nga ku nyiki a true love, ni to ku xanisa u va hlonga eka muti lowu. Amen. Hikuva wena a wu yimela nkarhi. Xin'wana na xin'wana mhani, yimela nkarhi. Masiku lama hi humesa ti 10,000, 15,000 hi ya xava mintirho. A hi nkarhi, a hi wona nguva ya ku nyikiwa ntirho. Mara today ha diza, hi dizela mintirho leswi nga ri ku nguva yona, ha hatlisa emahlweni ka Xikwembu, ene Xikwembu xi ta mi tshika mi ri n'wexe. Va tele ngopfu baba lava dizaka mintirho hikuva va kha va ku hatlisa. Mara mudyondzisi 3 i ri, nkarhi na nguva, xin'wana na xin'wana xi na nkarhi wa kona. Ku na nguva, ku na, ku na nkarhi wa nguva, ku na nkarhi wa ku tsaka. Xin'wana na xin'wana xi na nkarhi. I buku ya mudyondzisi. Loko ni kha ni vulavula ku hloka mhaka ya mina, ni ta vulavula hi ndlela leyi. Sara i ri, Abraham, hlangana na Hagara, loyi a nga mutirheli wa mina kumbe a nga n'winyi wa, a nga nandza wa mina, leswaku ri a ta kota ku hi tswalela vana. Se hi nghena ka tindhawini hikuva hi lava ku benefita. Twanani rito ra Xikwembu. Ina, Abraham a tsaka a ya hlangana na Hagara. Yes, Hagara a tika, a va pregnant, a va muyimani, a va na khwiri leri a ku lava ku tswariwa n'wana loyi a huma eka Xikwembu. A ku ri the blessing a yi huma eka Xikwembu. Twanani, yi ri a ya ya kuma n'wana loyi a nga thyiwa Ishmayele. Ishmayele hi yena loyi a nga endla leswaku ri vito ra xivongo xa Abraham xi kota ku andza, kumbexana xi kota ku kula. Amen. I Hagara a tika, loko a tika yi ri a sungula ku va na manyunyu, a va na pride hi mhaka ku ri Sara loyi a nga kumi vana, yena hi ku ri a conceive-ile, a kumile kumbe se a tikile, a sungula ku vonela n'wana n'winyi wa yena hansi, a vona mulungu wa yena a n'wi tekela hansi hi ku yena se a ri pregnant. Se a tikile, a vona Sara a nga ha pfuni nchumu, a n'wi vona a nga ha ri na nchumu, hi mhaka ku a rhwale n'wana loyi a ri wa Abrahama. A tibyele ku Hagara n'wana loyi i ta endla leswaku ku a kota ku wina vukati bya Abrahama. A tibyele ku ri i ta susa kumbe ku remove.